Sebedau start aku akan nerang ke basic iya dulu. Topik kitai malam tu Malam tu aku akan share siti ilmu ke manah untuk bala peninga semua. Lapan iti makanan yang paling disukai jin tauka setan. Mayuh kita nemu, mayuh kita enda nemu. Ti kita ke nemu ulih nulis ba komen dia sama-sama madah. Ti kita enda nemu dinga manah aku akan share iya. Okay. Kadang-kadang utai ke digaga kitai kadang-kadang utai ke diempa kitai pama kitai ngembayaka sengapa nya ulih dikatakan ulih ngangauka jin datai makai utai nya. Contoh ku meri contoh, contoh okay. Nuan makai manuk tulang, tulang nyengkah ba tepinggai la pia malam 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 nuan tinduk. Memang sah jin akan datai setan ke datai kia. Iya suka makai tai baka nya. Okay. Laban anang enda pechaya harus pechaya dalam dunya kitai tu ukai kitai aja tapi agi bisi dunya bukai. Penyemak kitai enggau antu nipis kulit terung aja. Nipis kulit terung aja antara kitai enggau antu. Peda agi berapa semak iya. Satu agi utai ke digaga kitai mensia 100% sebaka utai ke digaga antu. Utai ke digaga kitai sama te gaga sida iya. Sida nitih ke kitai. Sida iya bisi beranak, kawin bisi, melaki bini, sida iya mega bisi nangkap ikan, bumai apan nama. Bisi makai utai semua bisi. Bisi. Munuh pangan diri pun bisi. Kontrol pangan diri pun bisi. Contoh, contoh. Sapa kuat gi iya akan kontrol sida iya nya macam kelompok-kelompok geng-geng. Bisi. Apatah lagi enti dunia bunian uhh 1% baka kitai mensia. Bisi bumai, bisi betangkap ke ikan, bisi ngiga tu ngiga nya bisi. Bisi kawin, bisi pengulu, bisi tuai rumah. Bisi mega magang. Okay. Nun madah enti kitai meda oh dunya diatu dah moden nadai utai ke nya. No. Salah. Makin mayuh pungka makin balat pungka utai ke nya tadi. Tunga kitai Asia Tenggara kitu mayuh baka kitai Brunei, Limbang, Sabah, Indonesia, Malaysia, ka Asia Sarawak memang agi mayuh laban nama laban endur kitai tu agi mayuh mayuh sema sema uhh belukar ke nya apan nama mayuh mayuh hutan hutan. Laban utai nya memang dia ba hutan. Memang mayuh. Okay. Ditu aku cuma milih lapan ja daripada 21 iti yang yang aku tulis. Lapan yang ku pilih tu adalah yang nyamai kita faham lah. Um jin tu iya bisi dua pecahan dua. Mayuh sebenarnya. Aku nyebut tu ja lah, aku nyebut pecahan tu ja. Laban aku nerang bagian tu ja. Ti kita nanya manang, ustaz, dukun beliau. Bisi jin Islam bisi, jin kafir bisi. Okay. Bisi ke manah, bisi ke jai, bisi ke gangster. Bisi. Yang aku nemu, yang aku nemu ka aku tu uhh antu ke mangah ke jai selalu ngachau kitai ba tanah tu. Jauh alah laban ke ba tasik. Nya aku nemu lah. Ba tasik nyin lebih ganas agi aripada ke ba ke ba tanah tu. Lebih gangster agi, lebih bayat agi ke nya. Lebih agresif lebih ganas agi, lebih negatif agi ke nya. Nya lah nuan tadi pabila kitai meda senang senang cherita aku tu aja. Sebedau sebedau orang mati sida iya memang udah datai ba tempat nya. Kedua, setiap kubur tauka pendam nuan tumbak nya sida iya memang udah ba dia. Penghuni tu penghuni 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 nya. Bukan aku madah bisi aaa jin ke positif ke negatif ke jai ke sensitif tadi iya ke negatif nya iya ke suka Ka amai ngachau sereta makai beberapa hal nitih kitai mensia adalah hal yang menjijikkan, hal yang kamah utai ke empa yang kamah pemakai ke jai. Tapi ba siraya nya nyamai manah ke nya. Aku nerang ke basic dulu sebedau start ke. Kadang-kadang nya meh kita tadi meda orang tu macam memuja nungkun chuluk nya. Nungkun kemenyan, nganjung tumbal tu, tumbal nya tadi. Kadang-kadang jin tu mega iya ulih makai ari asap nya. Ulih. Iya ulih makai ari asap nya. Ulih. Okay. Sida iya mega ulih makai ari uhh tai ke sampah da buai kitai. Ulih. Sida iya mega ulih makai ari uhh bau aroma-aroma bungai. Ulih. Lagi kita ninga yang ti aku nusi ke yang sampai ke masuk dalam dalam ibu kita faham reti ka aku nya lagi. Nya aku ba aku ba aku empu live okay ba aku empu live ari suba sampai diatu aku memang ngajar tai baka tu. Keni chara menghindari, keni chara mengatasi nya. Okay, kita sama-sama berkongsi. Satu, jin tauka setan suka uhh paling rindu makai darah. Satu. Perasan enda kita? Aku meri siti chunto. Perasan enda? Niki ke rumah panjai niki ke sentubung ngena darah babi bunuh manuk bunuh miring bunuh manuk semua tumbal ngena darah manuk darah tu darah nya tumbal uhh butong ijo tumbal kerap sugan kerap putih tumbal nyi roro kidul nya. Babi ngepet semua tuyul iya memang ngena darah magang manuk. Manuk ayam cemani ku orang nya tadi. Ti nya. Ti kita nemu tai nya, nemu tai ku aku tu. Nya. Jin tauka setan iya suka makai darah. Okey. Emm tu dikumbai jin jahat lah, jin ke enda manah tadi. Apabila orang ngaga siti ritual ataupun apabila orang ngaga siti tumbal, okey. Jin tu akan minta darah. Ke nya, nun sediakan manuk, sediakan cep uhh keti nya chapi kerebau suka ati iya minta. Yang penting darah nya aja. Udah nuan munuh tinggal dia nuan pulai iya akan ngisap darah nya. Ke nya. Okay. Pesugihan ilmu hitam memang ngena nya pia mega projek-projek ke besai pun ngena utai nya. Contoh baka projek bangunan besai, baka projek-projek jambatan, semua ngena darah magang nya. Enti nadai pala ba tiang nya, nakan kekal nya. Pala ke ba tiang nya tadi adalah penjaga jambatan nya ngasuh iya stay betaun-taun, puluh-puluh taun nakal. Tempat endur orang selalu munuh manuk, tempat endur orang selalu munuh babi. Tempat orang nang siga selalu orang munuh utai. So dia kan bisi darah. So boleh jadi tempat endur munuh utai tadi adalah endur sida iya begumpul. Endur sida iya ngiga pemakai. Mesti bisi darah dia walaupun setitik darah nya pun sida berebut makai nya tadi. Ku nama iya. Okay. Tempat ke kamah, tempat ke munyi ku orang tadi jorok. Oh kenya. Okay. Enti tempat nya selalu nuan munuh pegila munuh manuk dia lusa munuh manuk nya pegila lusa seminggu-minggu sigi endur-endur nya berama sah endur nya tempat jin diau. Okay faham nya um okay aku terangkan aku negu sensitif eh negu pasal tu maybe sensitif mimit lah tapi ngai nak nyebut ambi kita sama nemu. Kas untuk kita indu. Terutama enti kita datai bulan ba empu kita empu mudis nya kan. Nya lah mayuh kitai ninga kes orang kena rasuk enti ba asrama. Laban ba asrama tu tadi orang tingkatan satu baru dara enda nemu utai ulu ili tadi. Buka buai entam sengapa aja. Darah setitik darah nya siti miri tu nih nyium bau nya. Kenya enti enti hidung uhh makhluk halus nya. Okay. Hidung orang makhluk halus tu, hidung hantu tu. Nunang ngira nun nyauh ni pan iya ulih nyium nya. Tu darah nya. Walaupun ba tong sampah nya iya ulih nyium nya. Iya akan datai kia. Iya akan makai darah nya. Satu, sapa empu mudis nya, darah nya akan sama enggau darah tubuh nuan. Iya ulih nyium, oh tu tubuh nya. Enti di lemah iman, aura negatif di baruh agi, aura positif di tinggi tubuh di di lemah dalam bawah sadar iya akan ulih ngerasuk di. Nyadikan meda ninga orang ba asrama mayuh kena rasuk tanpa sedar. Enda ulih dinafikan. Memang betul. Aku suba sekul SMK Long Lamah. Aku best ku suba SMK Long Lamah. Malam tiap-tiap malam kena rasuk cewek. Sapa tingkatan satu, tingkatan satu, tingkatan satu. Tiap-tiap malam. Okay. Laban buka buai, buka buai, buka buai. Enti chara ke betul laban tua enda nemu deh. Tua enda nemu kemaya iya datai, tua enda nemu kemaya ulih kena rasuk, tua enda nemu. Paling manah enti mudis nuan nya tadi mayuh amai darah. Tuchi ngena ai, buai dulu darah nya baru nuan mungkus iya ngena pestik buai-buai tu sampah. Baka nya aja. Ti nuan rajin. Ti nuan enda rajin, ti bisi nama-nama hal tanggung risiko ke diri empu ke nya. Memang betul. 1% aku udah madah jin enggau setan iya iya suka darah. Tapi apabila darah mudis kita orang indu darah kotor tadi adalah iya akan more to agi kuntilanak lah ke nya. So ti darah-darah biasa nya baka darah babi, darah manuk, darah tubuh kitai nya macam-macam jin lah ke nya. Tapi enti indu iya akan kuntilanak iya akan bediri ba sampah nya. Iya ngambi tu iya makai baka nya. Oh my God. Aku berandau enggau aku empu guru nya suba sampai kan iya menyontohkan sampai kan iya menyontohkan baka ni yang iya meda utai nya makai nya. Bisi ke panjai dilah nya. Dilah iya pansut ke nya nyengkau pon. Oh my God. Apabila iya agi lapar. Iya ngiga-ngiga darah nya baru nadai. Sapa empu darah ke dempa iya mudis nya, iya ulih nyium detect tubuh orang nya. Iya ka rasuk tubuh nya. Nya aja, enda ulih dinafikan. Deh nanya ustaz, deh nanya manang, deh nanya dukun pun sama aja utai padah. Memang betul. Kita indu datai bulan, anang meh sengapa. Nya aja. Pedih-pedih baka ni, penat-penat baka ni usahakan cuci, bungkus manah, tenchang ngena kain. Nya aja. Eh, kal salah. Chang ngena pestik ke nya aja. Ku laban ku deo ba serama nya ku nemu tattoo suba. Ketu jaku madah. Peratika enti orang kena rasuk ba asrama sapa nembiak ti ketan satu magang-magang. Bisi ti ketan bukai tapi mimit ke ketan dua, tiga, empat, lima bisi tapi mimit majoriti ketan satu magang-magang. Laban nama pabila sida diau ba asrama sida iya enda nemu ngintu mudis enggau betul. Buka tu buka tikau buka tikau ke nya aja. Betul. So enda heran lah ti kena rasuk tadi laban darah kotor nya bau iya mansik amai ke nya. Okay nya ke satu adalah darah. Jin enggau setan tu makanan kesukaan sida iya darah. Satu. Okay. Okay next satu kitai mindah agi nombor dua. Makanan kesukaan jin enggau setan nombor dua adalah tulang. Okay nombor dua tulang. Aku share mimit baka ni baka ni jin tauka antu tauka setan tu suka makai tulang baka tu. Aku share mimit ke. Setiap rumah kitai bisi tong sampah. Setiap rumah kitai bisi pemakai. Dagin tulang setiap rumah kitai bisi perabung iya empu. Perabung ke baka nya nya. Okay. Setiap perabung rumah, perabung, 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 perabung akan bisi duduk siku setan, siku jin, siku, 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 siku. Akan bisi. So apabila nuan udah makai tulang nya tadi engkah namba tu sampah, dinya nuan tinduk. Iya nurun ari perabung sup masuk ke rumah iya makai tulang nya. Ke nya. Nya meh aku selalu mesan ba aku empu live ke tu. Nuju kita ke indu. Udah kita abis berapi bersihkan dapur buai tong buai sampah malam nya anang ngelak ke sampah bermalam. Okay. Enti sampah nu nya bermalam dia tadi dalam sampah nya bisi tulang. Ni enda aku dah nuan empu iya ngangau ke jin nya masuk ke rumah nuan untuk makai tulang ke laban nuan nemu kitai nemu jin setan tu suka makai tulang. Akan tetapi iya tebalit apabila jin enggau setan tu makai tu laluh tulang manuk payau babi ka ba nya iya nyadi bisi isi. Faham? Daripada iya tulang mit enti sida iya makai nya iya kembai iya bisi isi baru iya ke nya penuh besai isi iya. Ke nya. Iya enda makai tulang nya, iya makai nya nyadi bisi isi baru. Sebedau nuan tinduk udah nuan bebasu basu pinggai semua lalu buai sampah anang ngelak ke dia. So iya pindah ngagai rumah siti, rumah siti, rumah siti iya ngiga dini rumah ke bisi nyimpan tulang. Betul betul amai tu. Tu senang ku madah. Ari perbuatan kitai sehari harian pun ulih ngangau ke jin enggau setan masuk rumah kitai ari tulang nya tadi. Okey. Laban ti megai tulang nya tadi tulang nya lalu automatic mayuh. Nadai beza. Tun sampai nuan tutup enda tutup nadai beza. Nama dah sampah. Ka tu sampah nuan kunchi pun ada. Buai buai ari rumah nuan keluar kin. Luar din nya hal iya ba luar din. Iya penting anang dalam rumah nuan. Laban nuan perlu protect family nuan, nuan nyaga kesihatan nuan, nuan nyaga nuan empu ngaika kita dalam rumah nya bisi sakit, lemah dinding bulu, lemah aura ulih nyadi kena rasuk iya. Faham? Ti nuan muai ke batu sampah luar ke nya hal iya lah nya. Iya penting anang ba dalam rumah. Enti tu sampah nuan nya penuh laban tulang penuh laban sampah tulang ikan tulang manuk da nya nuan tinduk iya akan datai ke rumah nuan kia. Tem iya makai nya. Peda dih. Tuan ulih meda laban Utai nya enda ulih dipeda ngena mata kasar ke nya. Okay. Ti iya megai tulang nya, iya ke automatic nyadi bisi isi baru. Nya meh tempa iya nya. Baka nya. Kristian enti kita megai pengarap baru kan orang madah sebedau makai besampi dulu ku orang baka nya. Ya memang betul. Okay, kecuali orang ke agi megai pengarap lama nadai lah baka nya. Okay, berapa dah? Dua, tiga. Okay. Tiga tu um, minta ampun, minta sorry ti bisi kamah mimit. Tapi ku mesti nyebut nombor tiga tu awak kita nemu. Nombor tiga tu tadi makanan kesukaan jin enggau setan tu tadi iya nya ko aku nyebut kotoran lah okay. Kotoran tu lebih lebih horm lebih lebih bebasa agi bunyi iya okay. Kotoran mensia kotoran haiwan kinya. Jin suka nya. Nama kebah iya suka nya ketu. Suka kitai empu kotoran ba tubuh tu tadi jin suka laban nuan makai manuk nuan makai dagin nya ke nyadi kotoran nya iya memang suka nya. Contoh aku meri contoh siti. Mayau ja. Mayau baru mereti pabila mayau udah iya bira iya nemu nutup baru baru enda ulih iya. Nya nya apabila kitai uhh ketu aku selalu madah usahakan bersihkan jamban nuan. Usahakan bersihkan jamban nuan sebersih yang mungkin. Laban apabila kotoran nya agi lekat ba mangkuk jamban nuan, iya akan datai kiak nya. Ke nya. Enda heran jin setan suka makai nya. Laban nama? Laban dalam bisi nya bisi campuran kitai empu dagin ke dempa kitai nya. Lalu dinafikan. Iya makai tulang tadi, iya makai nya. Sama. Ke nya. Enti jamban nuan kotor, ngai kakap ku. Endang sigi sengaja ngangau ke iya lah nya tadi. Nun enda ngira nun laki ke nun indu ke jamban ne mesti beresi. Dapur ne mesti beresi nya aja. Nya meh tadi kadang-kadang kitai tu ninga baka tu. Aaa kini ne sangkar babi, sangkar sangkar burung ka, sangkar manuk ka yang lama yang ditinggalkan nadai dikena agi enda direrak semua. Kadang-kadang utai nya tadi ulih nyadi angker. Utai nya tadi ulih nyadi berantu laban bisi kotoran sida iya lekat ba dia. Nyu. Okey. Apabila jamban nuan kamah, enti jamban nuan kamah enda beresi jamban nuan sah. Jamban nuan nya tadi adalah endur sida iya diau. Jamban semak enggau sampah nya aja. Tong sampah semak enggau jamban memang dekat nya aja. Betul enda? Gitu. Okey, tiga, empat. Empat tu tadi makanan kesukaan jin enggau setan adalah bangkai. Bangkai jelu, bangkai jelu. Enti kita kala meda uhh bisi siti program ngagai indun ma masih dunia lain ka asai ka ku ataupun bukan dunia lain ku pun lupa dah. Okay. Bisi siti part yang aku meda nya tadi memang betul lah. Pabila indu nya tadi kena rasuk sida ngagi rumah kosong. Rumah nya lama terbengkalai bepuluh-puluh taun terbengkalai orang enggai diau dia laban nya bisi orang mati. Sida iya kiya, pabila sida iya kiya tadi ustaz nya ngambi roh penjaga rumah nya tepu iya ba indu nya da nya iya berandau ngan nya. Nama kebuah iya rindu iya enggai pindah ari rumah nya ku iya tadi laban nama ba rumah nya mayuh endur mayau mati mayuh endur ukui mati endur burung mati. Iya madah enti bangkai nya mati baka bangkai mayau nya kitai nyum bau but ka mutah di nyum nya tapi ba sida iya tu baka kitai ke manuk manuk guring ke nya. Bau rengu bau ngasuh diri lapar bau nya ba sida iya. Okay. Chit mati, ukui mati, di meda bangkai-bangkai ti ke mati ke nya, nya adalah makanan sida iya. Sida suka makai ti ke nya. Enda dinafikan. Laban jin enggau setan tu tadi, iya suka aroma bau bangkai nya. Bau sedap nya ku sida iya. Bau nyamai nya. Tapi kita nyium bau bangkai ke nya. Kita tebalit enda sama sida iya ke nya. Okey. Nama kebuah orang tuai selalu madah enti kitai ngagai kampung kitai ba babas anang nunu belacan anang anang manduk ikan masin budu masin laban nama laban duit ti tu ikan masin enggau belacan tu tadi adalah sesuatu yang ulih ngundang sida iya datai laban bau nya tajam nyengat bau nya. Pabila bau nya tajam nyengat sida tum sida akan datai ngiga nya. Ku jaku sida ka ku jaku sida ka ngiga bau belacan enggau bau nya tadi tapi pabila meda mensia dia enda mustahil sida iya akan ngerasuk nuan. Nya iya anang tadi reti nya bisi reti semua nya. Enti nuan ba langkau nadai masalah. Nuan balang ke umai nuan nungka ngurih belacan champur chabi suka ati ba tanah ngerang-ngerang ke nya aja anang ok ba tanah ke nya anang enggai ke iya datai ko jaku ka ka makai belacan enggau ikan masin tiba-tiba bisi meda mensia iya akan makai nuan ti dikena kantu kechai gitu ok kayu siti yang ku pesan tadi. Apabila ba rumah nuan bisi bangkai mati baka ukui ka chit ka mayau ka anang ngira nama nama bangkai utai secepat iya mungkin buai ari kan ari rumah nuan laban aroma nya ngangau sida iya datai pia. Ente faham? Ente kadang-kadang ente istilah kata empat tu. Aku enggai nyebut tapi ku mesti nyebut. Okay. Okay lima. Oh lima. okay. Dinga manah-manah. Nama ke agi ingat enda aku nanya kita makai ngena jari kiba ke enda. Kenya. Tu iya part aku nerangka nama yang ku nanya nama kebuah ku nanya kita makai ngena jari kiri ke enda makai ngena jari kiba ke enda baka nya. Kita makai ngena jari kiba enti orang kekas jari kiba ok lah enda ulih dinafikan akan tetapi enti kita nemu kita ulih nawar iya baru masu tu tadi nawar iya engka kita enda faham tek aku ok aku nerang ke reti baka tu. Anang ngemeh ati ke anang ngemeh ati tu kerusi ke tu ok tapi tu tu yang aku pelajar lah tu yang aku nemu ari suba sampai diatu. Ti orang orang tu tuai nemu tu engka enda engka sida enda nemu engka bisi sekeda nemu ti dulu nanya ustaz nemu nya manang nemu beliau lemambang nemu diatu. Beketu utai empa. Yang disukai jin enggau setan tu tadi sesuatu makanan yang yang masuk ngena jari kiri. Nya. Ente faham? Nah. Enti ne ngena suduk enda iya. Aa ketu maksud ku enti nuan makai ngena jari. Ngena suduk nadai ngena ngena suduk nya buai kes nya. Ok nadai masuk kes sida najib nya nang orang masuk penjara enti nun makai ngena jari ngena nun makai asi ka lauk ngena jari nuan makai so makanan nya masuk ke mulut nuan baka nya. Utai ke dempa nuan nya adalah nya utai ke disuka jin enggau setan nya tadi. Ok. So agi agi blur nama reti tadi baka tu. Emm budaya orang putih tunga ke timur kin lah tunga ke timur kin. Sida iya enda suka makai ngena jari enti nuan jari kiba. Enti ne kanan ulih nuan kanan ulih ngena jari. Tapi enti nuan jari kiba ngena jari sida enda suka sida iya. Ngena suduk ulih. Nama sebab baka tu. Ku minta ampun ke. Tang ku masih nyebut tu meh kita faham. Nama kebuah jin enggau setan tu tadi suka utai ke pempa nuan ngena jari kiri laban enti nuan baru abis bira mesti ngena jari kiri nuan masuk nya kan kotoran nya baka nya. Ingat enda nombor berapa yang ku cerita tadi nombor Nombor berapa nih? Nombor nombor tiga ke nombor empat kah? Makanan suka anjing tu tadi adalah kotoran nya. Kenya. So nuan masuk kotoran pun ngena jari kiri. So nuan makai ngena nuan makai ngena jari kiri. Kenya. So iya automatically suka utai nya. Okay. Okay, faham dah nama kebuah aku madah nanya ngena jari kiri tadi. Okay. Tang, ditu aku mega ngajar. Enti nuan makai ngena jari kiri, pastikan nuan ngambi ai ngena jari kanan nuan. Irup nuan ja. Gitu. Okay. Nya kena kena nuan kena nuan nabar nawar iya lah nya tadi okay. Laban nama uhh laban nuan makai ngena jari kiri so nuan ngirup ngena jari kanan iya betul jari kanan. Laban jin tu tadi iya cu iya suka nuan makai ngena jari kiri utai empa masuk ke mulut nuan inya nuan ngirup ngena jari kiri uhh iya suka meh nya tapi pabila nuan mencacatkan utai nya ngena jari kanan nuan nuan ngirup baru iya enda suka nya. Iya so iya enda nyadi. Ami ngena jari kanan nuan irup ai. Nya aja. Okay. Tu siti ilmu yang aku kongsikan untuk kita-kita ke jari kiri. Nya. Okay kayu. Okay. Nombor berapa agi? Um, okay, nombor 6. Utai pemakai yang jin tauka setan tu suka tadi adalah Janin bayi. Nemu enda janin bayi? Nya. Janin bayi ke sebulan, ke tiga bulan ke nya suka sida iya nya. Laban nama? Laban enti janin bayi tu tadi dalam kandungan sebulan tauka tiga bulan, sida iya dianggap setan tu tadi agi dalam kondisi terlemah. Agi ulih direbut utai nya. Baka nya. Okay. Nya meh suba orang tuai madah baka tu. Enti nuan baru ngandung sebulan, dua bulan, tiga bulan, empat bulan, lima bulan, endang ngira enam tujuh bulan anang pansut maya malam hari jai, anang pansut maya malam hari bekudi kilat beribut. Okay. Satu agi nuan anang pansut maya maghrib. Maya begrip tu tadi maya pertukaran ari siang agi malam. Reti nya pukul enam pukul tujuh nya tadi pertukaran siang enggau malam. Pertukaran siang enggau malam tu adalah masa nya tadi setan akan pansut. Okay. Baka kitai pagi kitai dani, malam kitai tinduk, sida iya tebalit. Sida iya din penti kitai malam sida siang. Ti kitai ditu siang sida iya malam. Iya tebalit baka nya. So sida iya pansut dunya kitai. Nuan bisi mai bai baby bayi ba perut nuan. Bau tubuh nuan mansik. Bau tubuh nuan mansik disium sida iya. Pabila sida pansut sida ke ngiga nuan. Iya enda ngachau nuan tapi anak perut nuan iya ngachau ke nya. Aku nemu laban ke tu ba indun aaa kas iya ba Kalimantan, Kalimantan, Jawa, Surabaya, Jambi. Yang aku nemu uhh Madura yang aku nemu tu siti da agi siti da agi oh ya Minangkabau okay. Utai ke baka nya tadi menua sida iya din baka tu bisi siti jenis syarat pertumalan persugihan deka minta kaya senang aja. Nuan ka kaya ulih tapi dia nuan pertaruhkan anak dalam perut pertaruhkan. Enti dua di enti dua di bini asal bini di ngandung lenyau. Ukai gugur nya lenyau. Mayuh nya terjadi mayuh. Asal bini di ngandung baru gugur mati lenyau. Laban nama persugihan nya udah perjanjian iya. Aku deka minta janin anak nuan. Enggau syarat, aku akan meri nuan seumur idup kaya raya. Tapi nuan enda ulih bisi anak. Nama guna kaya nadai anak? Aku nemu cherita, aku nemu cherita nya ukai cherita memang memang aktif digaga orang din sampai diatu nya. Aktif. Ka kaya senang aja. Nuan ulih menumbalkan apai nuan, indai nuan, madik nuan, anak dalam perut nuan, bini nuan, laki nuan ulih ditumbalkan magang. Ulih. So salah siti yang kitai cerita malam tu tadi adalah ke tu. Makanan yang disukai jin enggau setan tu tadi adalah janin bayi nya. Kenya. Sama kuyang sama meh. Kuyang ke nya meh kuyang. Suka makai tai baka nya. Darah nya suka, baby suka. Nya meh kadang-kadang orang tu tadi ba uhh pengarap kitai Iban nadai temu ku pengarap kitai Iban. Pengarap bala indun bisi. Enti indu nya beranak okay ngandung kandung iya sebulan ka dua bulan ka tiga bulan ka sida iya akan ngaga ritual selamatan. Ritual selamatan tu tadi baka Orang datai baka ustaz-ustaz, orang ke semah-semayang datai kia besampi bedoakan anak lem perut nya awak ke terhindari ari bala. Bala tu reti iya tadi utai kena manah deka nyadi ba iya. Awak ke anak nya selamat sampai iya lahir. Baka nya. Indu bisi ngaga teka nya. Kitai Iban nadai. Enti enti dik ngandung sida iya sida iya macam makai selamat ke dik ngandung da nya lalu macha-macha Doa-doa awak ke nyaga anak dalam perut nya baka nya. Laban nuan ti enduk, nuan enda sedar iya lenyau dalam perut nuan. Bisi sejenis ilmu ulih ngambi utai nya. Ulih. Ambi bayi ke mesai-mesai nya bayi nya tadi ambi engkah ba butul tutup. Udah nya orang ke enchuri bayi nya tadi idup utai nya digaga iya. Suka ati iya lah ngasuh nya. Dikin dikin dimunuh dimunuh orang. Di nginsap. Indu kaki iya sampai darah iya abis iya suka ati ngaga. Bapa kasih kan baka nya. Ilmu nya bisi ilmu nya. Uhh saingan tuyul ilmu nya. Baka nya. Okay. Kus kas kas iya Kalimantan. Agi begunaka ilmu nya. Aku nemu tai nya. Kuat tai nya diatu Kalimantan enggau Jambi aja aku nemu. Madura kurang, Jawa kurang. Kalimantan emm. Pesan ngagai bini nuan, anak nuan, madik nuan, madi indu nuan. Sampai ke pesan tu ngagai sida iya. Enti nuan benung ngandung, usahakan anang mansa tempat ke seram, tempat ke berantu baka rumah nya suba kala ne orang munuh diri anang usahakan anang mansa nya meh malam lah. Nya okay. Laban nama enti kitai begulai tubuh kitai enda mansik sapa sapai ke ngandung bisi anak nya mansik disium sida iya. Usahakan anda mansa te nya lah okay. Usahakan. Okay. Tu enam tujuh. Tujuh tu um utai ke dempa ke disuka jin enggau setan adalah asap. Ih ni muzik kitai deh. Uh enda best nadai muzik. Jin enggau setan tu tadi iya ulih makai asap. Ulih. Salah satu eh salah satu. Salah satu kosong iya lagi. Salah siti chuntoh iya aku madah. Perati kita pabila orang ngaga ritual. Perati kita pabila orang sembahyang. Perati kita pabila ngaga pesugihan. Perati kita pabila manang belian nunu kemenyan penama semua. Asap kemenyan, asap chuluk nya asap ke ditunu sida iya ba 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 tepikung ba pesugihan ba tumbal nya. Jin ulih makai asap nya deh. Iya ulih makai asap nya. Gitu. Okay. Chunto, aku meri siti chunto. Baka malam tu malam hari empat nuan nanggas pengaruh nuan. Malam hari empat nuan nanggas uhh tai ke bisa-bisa ke dibun nuan nya tadi. Okay. Nuan nanggas pengaruh nuan mesti ngena asap eh mesti ngena kemenyan kan. Kemenyan tunu mesti bisi asap kan. So asap nya masuk dalam nya dalam butul pengaruh nya. Aku meri contoh. Okay. Meri contoh lah. Tu pengaruh nuan. Aku meri contoh. Ooh mantap manah bau. Tu kemenyan. Amat kemenyan tu. Please lah dek jangan nyaya kemenyan. Tu kemenyan nun tunu ne kemenyan tu ba api. Nun baca lah mantra ne tadi. Wahai mbah dukun sedang ngubat tipa senya ke nya deh nun nunu nya. So nu akan musim baruh tu asap nya. So asap iya sepun ne dalam kia iya masuk dalam pengaruh ne kia. So pengaruh ne dalam nya asap nya dalam nya tutup ne nengah nya. So kodam tauka jin ke nyaga pengaruh nya iya akan makai asap nya. Gitu. Nya lah kita meda orang nunu kemenyan, nunu garu nya, nunu tai ke chuluk nya memang te nya. Dalam syarat ritual dalam dalam syarat ritual dalam syarat pesugihan. Nama kebuah garu mesti bisi, chuluk mesti bisi, asap mesti bisi, kemenyan mesti bisi laban nama? Laban utai nya ngangau ke datai. Ke nya. Uji ok enti maya nuan ngaga betul eh. Maya nuan ngutai ke pengaruh tadi nya. Enti nuan ulih peka nuan akan ulih ngasai sesuatu datai agi nuan malam nya. Ulih. Ulih datai. Gitu. Malu gaib setan-setan nya nakal-nakal ke nya. Okay. Tujuh, last, lapan. Pukul 12 dah, cun, last, lapan. Sebelum kelas kita habis. Makanan yang jin enggau setan tu suka siti last tu. Bungai. Bungai nama? Aku madah kita bungai tu. Ku Nayep ilo. Anang gaga kita meda bungai tu. Bungai tu adalah bungai yang setan enggau jin suka makai bungai tu. Tu yang dikumbai kitai bungai kantil. Bungai kantil. Ko orang Indon kantil. Tu. Nya. Kalau meda bungai tu bala pemeda-pemeda semua nya bungai nya. Haa meda deh nya. Mitos dan manfaat bunga kantil. Hahahaha. Tunggu aku datang. Uhh. Eh, kemari aku bisi ngajar kan bekeni chara ngangau ka antu ngena pun pisang kan. Udah kita ngaga ka. Hihihi. Sapa berani gaga. Aku udah ngajar kemari bekeni ngangau ka antu ngena pun pisang ngena ubah mirah. Tapi risiko sambung kediri lah, sambung ga. Risiko tanggung kediri lah. Nuan akan selalu meda bungai tu uhh semak-semak kubur ke nya. Ih suka jin eh suka antu makai bungai nya. Ok kala meda orang ngaga pesugihan kala meda orang ngaga tumbal aku meri siti chuntoh agi deka meda iya. Pesugihan per pesugihan. Lebih kita faham jaga aku tu. Nya. Bisi meda bungai nya, nya bungai kantil nya. Nya bungai kantil ku orang nya. Nya. Okey. Nunjuk ah. Murid-murid peda tu. Satu. Tu siti. Tu bungai kantil. Iya akan minta nama-nama bungai lah. Iya penting bungai kantil mesti bisi ku iya. Tu lah bungai kantil. Tu bungai, bungai, bungai-bungai semua lah. Kenya. Dalam persyaratan ngelangka tu ngaga pesugihan, tumbal, ngelangka kaya, bungai nya mesti bisi. Maya nuan ngaga pesugihan nya, dukun nya tadi iya akan ngasuh nuan makai se sesiti bungai nya ketu, siti bungai ketu. Iya akan ngasuh nuan makai ketu siti. Selambar tu. Selambar tu empa nuan siti. Nama kebuah? Baka kitai ke belian pengering semengat nuan ke nya. So pabila nuan makai bungai nya aura tubuh nuan udah bisi aura bungai nya. So antu ni yang ngereja ke pengawa pesugihan nya lagi iya nemu iya connect koneksi enggau tubuh nuan. Oh nyin iya ke nya. So gila enti ku nulih kin aku ngena J&T tu pun selaju lah kin baka nya ngirum barang ke nuan. Baka nya. Bungai mistis, bungai hantu. Ko orang ti ko Melayu bungai hantu nya ko Melayu. Anak heran nuan bungai nya. Bungai nya memiliki aroma yang uhh mistis yang aroma yang iya lain daripada bungai lain. Yang penting aku enda nemu lah. Andu enggau jin suka bungai nya. Anang nuan salah meri bungai ngagai pangan nuan. Jaku ka meri hadiah happy birthday ti beri nuan bungai nya parai ida iya. Okay. Okay. Bungai nya mega kesukaan hantu kuntilanak. Kuntilanak suka makai bungai nya. Kadang-kadang ina makai, kadang-kadang nadai chunto ne. Duduk iya ba pun kayu, pegai iya pegai iya baka tu bungai nya sambil iya belagu buai mimit buai mimit kumpai ka ba belaki iya baka nya deh buai bebuai mimit ke nya. Iya suka kadang-kadang iya iya kadang-kadang iya makai bungai nya baka nya. Enti kita bisi tepansa ke kubur Melayu, kita akan meda mayuh bungai nya. Okay. Enti nuan bejalai kediri ba dalam babas, enti nuan bejalai kediri ba jalai ke kosong, enti nuan bejalai malam kediri bejalai ke Angker tiba-tiba nuan bisi nyium aroma bungai kantil ne tadi so automatically fix nuan memang nemu ba dia bisi kuntilanak. Nya aja. Nya aja. Fix. Manah bau. Bau iya manah memang manah bau iya. Berengut, bau segar. Tapi di dalam masa yang sama ukai kitai aja suka bungai nya bisi orang bukai suka bungai nya. Lapan iti aku terangkan malam tu makanan makanan tauka utai ke diempa. Oh. Ngai nyadi iya baka nya cerita seram muzik seram mua YB enda seram ngai nyadi iya baka nya. Makanan ngutai dempa jin enggau setan yang duai sida iya suka nya aja. Lapan iti ingat ke lapan iti tadi simpan untuk diri empu simpan ilmu diri empu simpan untuk knowledge diri empu ok. Nuan bisi madi nuan bisi pangan nuan bisi bini bisi laki anak kongsikan utai tu enggau sida iya. Ambi ka ilmu yang ku kongsi tu enda putus kitai belajar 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 belajar. Nuan suka pasal utai baka tu nuan suka pasal utai mistis mistis baka tu seram seram baka tu masuk live ku aja. Kemari aku nusikan cerita eh kemari aku nusikan ke tu. Tujuh iti bunyi haiwan yang menandakan bisi bunyi antu dia, bisi antu dia. Sida ukui, sida mayau, sida nama katak, sida manuk meri kan. Ingat kan nama agi angsa bisi ku merah nya kemari. So enti kitai diatu nanya orang tuai, orang tuai ngai madah nya aja. Okey lah. Lapan iti utai nya tadi enti ulih. Hindari ok ti ulih. Aku bekongsi nama yang aku nemu, aku bekongsi nama yang aku pelajar, aku bekongsi ni utai ke tau dikongsi. Laban enda semua ke tau dikongsi baka nya. So aku ngarap utai yang aku kongsi tu ukai mina ngetu ba kita, kita share. Share ngagai kaban, kaban dih dih nemu ka ke nya, dih nemu ka utai pemakai suka antu ke nya. Pepandai pandai dih lah. Nyu jauh nya lari ari topik nya lagi. Ok topik kita ambis malam tu kelas kita ambis malam tu harap kita semua suka topik kitai. Enti kita agi suka tai baka nya masuk live ke baru ila ok. Sila mela bisi ani irau bisi. Masuk live ke baru ila ok. Emm next live aku akan ngiga sesuatu yang baru yang senang kitai pelajar. Ok yang senang kitai fahami. Ani rau aku enda aku enda bekongsi tai tusah tusah tai senang senang aja. Okay enti kita agi suka topik topik ke seram seram ke tu kita suka topik topik utai ke belajar belajar ke tu next live ku join ja. Okay simpan ilmu ne tadi upgrade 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 knowledge kita empu okay. Ke nya walaupun dunya dah maju utai nya tetap agi bisi enda ulih dinafikan. Okay kayuh. Bateri tepung ke ambis mata tu nentu seputing amai baka baka bateri telefon ku nya meh mata aku tu nganti ka padam da. Ok taja pia tetap sigat nyaja ari aku nya bejam pegari kitai betemu ba live ka datai. Thank you semua udah meda live sampai ambis. Hope you all enjoy this show. Bye bye.